la conception de décor. Oui. Quand on va concevoir un décor, il y a un scénographe qui va venir nous voir. Il va vouloir représenter un décor, une époque, un lieu, un visuel, d'accord? Et en fait, nous, on va pouvoir concevoir ce décor je sais pas, une vingtaine de façons. Mais en fait, ce qu'il faut, c'est que nous, déjà dans un premier temps, ce qu'on va voir avec lui, c'est où ça va se jouer ce décor. Donc, en fait, quand tu fais un décor, tu vas des fois, les décors, c'est des logiques complexes. Tu vois, par exemple, des fois, il y a des décors figés. Dans un spectacle, tableaux, et dans plusieurs tableaux, tu as plusieurs actes. Et tu vois, donc déjà les tableaux, ça peut créer un décor différent, et dans les actes, ça peut aussi amener une décoration différente. Donc ça veut dire que tu vois, c'est tout de plusieurs décors dans le même lieu. Donc en fait, Donc tu fais une première boucle comme on a l'habitude de faire, et plutôt que de refaire une boucle comme on pourrait faire un deuxième nœud, en fait, tu prends le bout du fil et tu le rabats sur lui-même. Et là, du coup, tu rentres à l'intérieur pour, en fait, créer. En fait, tu crées deux boucles. Ah oui, je vois. Et c'est ça le nœud qui sera, en fait. C'est un nœud plat. D'accord ? Et en fait, l'avantage, c'est que quand il est serré,
et que tu crées une tension dessus, en fait, il ne glisse pas. Oui. Et si tu fais 2 nœuds identiques, en fait, le fil va glisser. On va préférer les matériaux adaptés. Justement, tout résiste à ça doit être proche du feu, de l'eau, ça va être porté un poids qui est plutôt lourd. Ça passe de 2 personnes sur un porte-clés de c'est en support, une table, une chaise, une boîte, une 2 personnes de 10, c'est pas le même matériau que le constructeur. C'est ça qu'en fait, ça va prendre toutes les ficelles de la conception sur la base du bois brut pour après que ça devienne avec une collaboration de. Là par exemple les accessoiristes qui vont faire le système de visuel de finition. Donc en fait tout le monde le fait ensemble et que le final tienne le coup parce que on aura toutes les techniques de stabilité, de matériaux adaptés, etc. De nouvelles découvertes, un nouveau prisme en fait, de ce qu'on connaît visuellement. On va ça en fait derrière. On va en fait toutes les choses auxquelles on pense pas et on voit pas. Débloquer un prisme en plus. Maintenant, dès qu'on regarde une scène, un montage en général, on va vraiment penser directement à comment c'est fait, à il faut ça comme ça, ah ouais, c'est comme ça. En fait, des nouvelles techniques, des techniques auxquelles on n'aurait pas pensé, et ça apporte quelque chose de nouveau dans nous, ce qu'on voit. Le bois, en fait, ça s'arrive parce que c'est depuis toujours, depuis les Grecs, c'est en bois. C'est comme ça. Parce que nous, après, avec le temps, on a du coup les nouveaux bois qui sont apparus, on utilise le bois brut à ce moment de bois, on peut plaquer. C'est un entremêlage de différentes couches, avec du collé et PC, donc ça passe quelque chose de super résistant. Là, sur du 15-20 mm de contre-plaqué. Si c'est bien en chasse, on peut monter à 5-10 personnes sur une 15 mm de contre-plaqué. C'est en fait super solide et résistant. Et à côté de ça, il y a du suplex. C'est un bois qui est travaillé pareil et en flexible.
truc que en fait, j'ai pensé hier, je me suis dit, putain, faut pas qu'on fasse les coupes directes, faut justement se mettre comme ça et avoir le traçage. Bon, tu vois, il y a un peu de jeu, mais nous, c'est ce qu'on va faire aussi. Hein. En fait, il faut faire par-dessus le portable. Ouais, c'est ce que je disais tout à l'heure. En fait, regarde, en fait, on a fait des retours comme ça. Parce que la colonne. En fait, c'est